Tere, hea vaataja! Toodz olen. Täna räägin mängust, mille pealkiri vilgub siis üleval pool ekraanil Killer of Killer Easted Nightmare Edition ja selle mängu minuni jõudmise eest pean tänama kolumatsi, ilma selleta ilmselt oleks mäng minu poolt ka mängimata ja proovimata jäänud. Eile õhtul sai see siis läbi tehtud see teos ja täna on õige aeg rääkida, mis siin on, mis siin ei ole. Tegu on ettevõtte pealkirjaga Grasshopper Manufacture poolt loodud mänguga, mille siis Euroopas on kirjastanud Deep Silver ja tegu on siis hack and slash teosega mänguga ja on ta siis näinud ilmavalgust 2013. aastal konsoolidel, vanadel konsoolidel siis ja nagu selle ajal kombeks oli, tuli PC versioon välja siis veidike iljem, no seda kommet, lolli kommet jätkub ka tänaseni ja tuli siis PC versioon, mida mina mängin välja mais 2014. Võtame siit siis jätkamise. Mängus on 12 põhilevelit ja siis hunnik kõrvallevelid. On nad siis kõik läbi tehtud, antakse nende eest ka hindeid. Ja selleks, et siis mängu näidata, panen siis käima näiteks 10. episoodi, mis on nagu päris tagapool juba ja räägin, mis selles mängus on, siis kus toori jookseb ja mis selles siis ei ole ja mis mulle meeldis ja mis mulle meeldib. Aga alustame kõigepealt sellest, et peategelaseks on meil kodanik mees nimega Mondo, kellel on siis kaks relva, üheks on katana, ehk siis selline mõõk. Ma loodan, et katanat võib mõõgaks nimetada, relvateadlased antke andeks kui või. Ja teiseks on siis küberneetiline tehiskäsi, mida näete siis ka, kui kombat algab. Ja Mondo on siis palgamõrtsukas ja on täitmas siis kogu mängu jooksul erinevaid tellimustöid, et siis ettevõttele raha teinida. Ja alustasin mängu mängimist raskustasemega hard, nagu ma alati ka mängude puhul valin. No peaaegu alati, ütleme, mõned mängud on läinud varem ka normaliga. Ja peale kolmandat levelit pidin tõdema, et jaapanlaste hard, ehk siis tegu on Jaapani mänguga, Jaapani stiilis mänguga, no ütleme Jaapani mänguga, on tõepoolest hard või pigem very hard. Võtsin uuesti taseme normal või võtsin siis taseme normal, mitte uuesti. See nüüd ei ole Mondo, see on nüüd ta ettevõtte boss Brian ekraanil. Ja normal tase osutus ja see on siis Mondo seal kõrval valges bluusis. Ja normal raskustase osutas natukene liiga lihtsaks, aga kuna hard oli jälle nagu selline, et ma oleks jube palju aega pidanud kulutama selle mängu läbimiseks, siis arvan, et normal on ikkagi esimese korra jaoks väga hea tase. Nii et normal, selle mängu normal on teiste mängude, Euroopa mängude, AAA mängude, Euroopa turule mõeldud mängude mõistes siis hard. Nii et normal raskustase soovitan. Mis mul selle mängu juures meeldib? Meeldib see stiil. Kas või see, mis te ekraanil näete, see on lahe tegelikult, see on nagu väga, väga omanäoline ja näete ka kombatit, mis on väga, väga vinge minu mõnest. Mõeldik ka muusika kombati ajal ja erinevates bossfightides ja erinevates episoodides väga, väga mõnusalt sobib mänguga kokku. Meeldib see, et on välja mõeldud erinevad bossid, näiteks sama rong on üks bossidest, mida te praegu siin näete. Paljudes mängudes te olete kakelnud rongiga, no mina väga palju, kui see ei ole. Meeldib ka kombat ja nüüd täpselt jõuame kohe ka mängu, kus ma saan seda kombat näidata, kui täpsemalt ka rääkida. Ja meeldib ka see sama talentide pool, ehk siis kuidas karakter üles ehitada. Ja seda näitan teile ka kohe. Nii et ei ole tegu siis ainult passiivsete talentidega, vaid on tegemist ka talentidega või on tegemist pigem talentidega, kus siis need määravad sinu karakteri omadusi piisavalt, ehk siis annavad sulle näiteks ravimisvõime, annavad sulle mingit teatud tüüpe lööke juurde, nii et minu mõnest on see päris hästi õnnestunud talentide valik. Aga, mis mulle ei meeldi, alustan võibolla sellest kaasas juba enne, kui mäng käima läheb, ma ei hakkagi ära vajutama seda videot, võiks küll.
ei meeldi see, et mäng jookseb 30 FPS-i peal. Ehk siis mäng kuulub perioodi, mis on olnud aru saamas, et PC-mängija ei ole keegi, teeme mängi konsoolile, konsoolikul jookses 30-ga, teeme laisabordi ja viime sellega siis PC-de üle. Nii ei kõlba. 30 FPS-i sobib ainult inimestele, kes ei ole päriselt mänge mänginud, nii et nii on. Aga minnes siis kombati juurde, enne kui me hakkame kaklema, ma tahtsin rääkida natuke talentidest, võtame status and upgrades ja siit on nagu näha ka, et siin on erinevad võimalused, mida siis teha, näiteks oma relva, mida ma näitan paremaks, teatud lööki paremaks, jällööki paremaks, hiilimist paremaks. See, et sul elu taastub ise natukene automaatselt ja ütleme, et neid asju, mida siin paremaks teha, on päris mitmeid ja need mõjutavad tegelikult su karakterid päris oluliselt, see meeldis mulle. FPS-i juttu saime rääkida, menüüd, ja rääkides kombatest siis, hack and slash, et põhimõtteliselt on sul kasutusel kolm nagu lööginukku, dodginukku ja kasutab sa katanat, sa tulistada ka relvaga ja nagu näete, siis koguneb sellised nagu kuidas siis nimetada roose, eks ju, sinna nime alla. Neid annavad sulle spesavõime näiteks sellise, mida sa saad kasutada vastase peal näiteks one-shotimiseks. See on nii ägetemis või korda veel. Eks. Ja viskab siis mõnusad kulined ja kulined välja, nii et see on nagu väga see kombatis. Menüüd alguses olid väga segased. Vaatame, kas siin on ka näha, eriti optionsitest. Jube raske oli aru saada, et kumb nagu on see aktiivne pool, näiteks siitki, et kumb nagu on, vibration on või off, kas ta nüüd on või off, kumb on nagu valge, kumb on punane. Sellest ma ei saanud alguses aru, ega praegu kui ausutada sõna või mänetame, mis pidi ta oli. Et siin võibolla on natuke lihtsam ära arvata, aga kuskil teatud settingult all ma alguses nuputasada, kumb on ja panine valesti alguses, nii et see on nagu veider, miks see nagu niimoodi tehtud on. Siin mängus on olemas niimoodi turret sectionid, eks kui sa istud mingisuguse aparaadi taha ja kukud kuule välja puristama kuhugi poole. Ma ei tea, mida ühtegi mängu või kedagi, kellel nagu need turret sectionid väga peale läheksid. Ei saa aru, miks siin niimoodi tehakse. Aga ütleme, et kuna siin mäng õnneks turret sectionites lubab kasutada ka hiirt siitimiseks ja see on väga lõõtseks, tuleb siis peale Toodzi. Ehk siis kõik on eest ära ja siis Mondo läheb hulluks ja kirjutab oma mõõvaga, nii et läheb ja pisaraid vendab. Ja siit saad, kui teed väga pikalt kombos, nagu näete, mul on 42 lööki järg, siis selle, mis sa saad lõpus valida, millist lootis on vastase käest saad. Nii et see on ka väga äge asi. Siis, üks asi, mis ka väga häirib seda asja juures, selle mängu juures, on see, et laadimised teatud kohtades koormavad arvuti protsessori tuumad üle 100%, eks see on jälle mingi optimiseerimise küsimus, on konsooli pealt mingi närakas alla tõmmatud ja kuidagi PC peale käiva pandud töötab küll, näitan ka hiilimist. Ja see nagu streamimise ajal segab õnneks, ma lülitasin ühe koori välja, nii et see oli nagu trikkus, kus ta mul siis kogu streami kokku ei lasnud õnneks. Ja mis veel selle kohta öelda, laadimisajad rääkisin, lõpp mängul on kuidagi etteaimatav. Et kui ma rääkisin, et see väga ägedad bossid ja asjad ja väga ägedad võitlused ja väga ägedad erinevad sektsioonid on ja tegelikult tundub, et need mänguloojad on kõrõmsutanud aga ulgaliselt igasugused erinevaid põnevaid seeni, mida võibolla keegi veel varem kunagi söönud isegi ei ole, siis et on sellised asju välja mõeldud, sihtimine näiteks. Tulistamist ka natukene, mis kuldiga minu jaoks on üsna peini näes, aga ikka ei saa ma hakkama kuidagi läbi raskuste. Ei tea, kuidas see kuldiga need asju üldse mängida võimalik on, aga hea küll. Ehk on. Siis jah, see on tegelikult väga vinge, et sellised asjad, et see, või kuidas see story asjad välja mõeldud on, et sellised vastased ja kuidas need bossid on nii vinged nagu kuldutud välja. Ma võitsa nagu olen alguses, kui ma seda mängu vaatasin, siis ma võtsin, et okei, et see on mingisugune tavane hack and slash mäng, et proovime ära, et ikka vahepeal proovime hackida ja slashida ka, eks ole. Et nagu erinevaid mänge nagu ma mängin, siis võiks olla nagu põrnes mõnegi vahendus, aga ma pean ütlema, et ma olen väga positiivselt üllatanud selle mängu seoses. Ehk siis see mäng oleks minu poolt täitsa puutumata jäänud, kui kolumensid ei oleks sõnud ideed, et on see koos on tähtsalt üle ja ma pean seda mängima ja ma olen nagu väga tänanud, et ma seda proovida sain, sest siin salata on meeldis see mäng väga. Ja kui siis küsida mu käest, et kas ma soovitan seda mängu, siis
kindlasti soovitan, kui teil just see Jaapani stiil ja asi vastu korva ei käi, aga kui teil selline stiil natuke enegi meeldib ja tahate proovida kedagi nagu puruks hakkida, siis võtke see mängi ette mängige läbi. Läks selle mängu peale minul 18 tundi, kus ma siis alustasin alguses hardiga ja tegin 3 levelit, mida ma olin siis enne hardiga ära teinud, tegin uuesti normaliga üle, et saada nagu siis tabelisse need tegemise märgid kirja ära ja ma arvan, et kuskil 15 tundi on täiesti teostatud selle mängu puhul ja võibolla isegi vähem kui kõrvalmissioone mitte teha, ma põhimõtteliselt tegin kõik kõrvalmissioonid ära, mingid challenge'id teid tegemata, siis peab ütlema, et challenge'id ja kõrvalmissioonid alati ei ole nii head, aga põhimäng on vägev ja tõesti meeldib mulle. Oti, ongi kõik, mis ma sellest mängust tahtsin rääkida. Soovitan seda mängu ja tundub, et meeldib, proovige ära. Toodz oli, Toodz olen ja varsti jälle.